Allahumma shalli ala sayyidina. Astagfirullahaladzim al-fatihah dari hadran nabi wa lillahi sayyidina nabi wa sahbihi wa dhurriyyati ajma'in wa nabi syekhuna khususan ya Allah di sahib al-waliyah bi Hamid bin Abbas Bazim Basri wa Ma'lim Syukur Ibn Jamaluddin khususnya misalnya alaihi dan terima tadi wabil khusus ya Allah arwah mama kita abah kita nenek kita datu kita dan sangat kita bini kita, laki kita, anak kita yang telah mendahului kita kirimkan Fatihah kepada mereka syai'unillahi lahum al-Fatihah. Ya karena ya mustahil. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa sallallahu barakatuhu wa ala Muhammadin abdihi wa abdihi wa ala rasulihi ajma'in. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قالوا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم فضل صلاة الجماعة على صلاة الرجل وحده 25 درجة وفضل صلاة التطوع في البيت على فعلها في المسجد كفضل صلاة الجماعة على الصلاة المفردة. Kama qala Rasul sadaqallahu alazim. Alhamdulillah kita bersama-sama dikumpulkan dipertemukan oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kita dengan pandangan rahmat dan kasih sayang, segala dosa kesalahan kita mudahan diampuni Allah Ta'ala, dan kita dalam lindungan Allah sampai akhir hayat kita husnul khatimah, dan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairul anam. Amin ya Rabbal alamin. Masya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Saudaraku sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berada jalan-jalan penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salah satu kelebihan sembahyang berjamaah, baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man adrakal jama'ata arba'ina yawman." Jadi baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mengerjakan sembahyang berjamaah arba'ina yawman selama 40 hari. 40 hari jamaah 40 hari. Mulai tanggal 1 misalnya 1 Mei habisnya Juni tanggal 10 misalnya 40 hari rutin pian manggawi. Kataballahu lahu bara'atan minan nar. Bila orang sembahyang berjamaah 40 hari tadi, maka pahalanya, balasannya, kelebihannya, keutamaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala lepaskan, dicatat namanya orang yang dilepaskan daripada api neraka. 40 hari. Belum guru 20 hari aja sama. Nah, saparoh hangit, saparoh ada. Ada sekali-kali itu nah yang 40 hari. Nah makanya kenapa orang naik haji itu nah 40 hari naik haji itu. Kalau di Madinah ngarannya itu arba'in, bukan 40 hari, 40 waktu.
Jadi 8 hari di Madinah kali 5 waktu pas 40. Nah, haji paling lawas kita hanya 40 hari. Haji paling lawas. Ada jamaah dari Afrika, itu mereka datang seminggu sebelum hari raya. Nang orang hilang, ini mengingat biaya mahal. Jadinya tolaknya itu sekitar 15 hari aja. Seminggu hendak haji, seminggu kena haji bulikannya lagi. Makin lama kan di sana makin mahal biaya. Nang dikejar cuman haji kan 2 hari itu. Mulai 8 kena, lalu 9 wukuf, hari ke 10 kena pagi berpacu kain ihram selesai. Al-Hajju Arafah, haji itu kan waktu hadir di padang Arafah aja. Nah jemaah kita ini yang hebat 40 hari rata-rata hanya bulik. 40 hari Allah. Lawas. Kenapa 40 hari dihitung membiasakan diri jamaah diri supaya terbiasa sembahyang jamaah? Supaya terbiasa sembahyang jamaah. Rami orang tolakan berjamaah. Apa kadang kelebihan berjamaah kita hitung ini. Yang misal sembahyang di rumah, kekhusyuan kita tuh kawan dihitung berapa persen. Rasulullah tuh pernah ketika itu bocah dengan Sayyidina Ali, wahai Sayyidina Ali, bila kau khusus sembahyang 2 rakaat, kau kasih hadiah sorban dari Yaman. Nah, nih hadiahnya. Pilih aja kamu hendak nang warna hijau ke atau nang agak kemerah-merahan. Maka Sayyidina Ali sembahyang khusyuk benar, hendak terakhir ketika tahiyat. Jali nang hijau jauh pilih dan keingatan nang hijau sorban. Pas ada salam ya Rasulullah ya Ali, akhir dari salatmu ketika ikam tahiyat akhir kau kelihatan sorban seikongan dari di benak kami Ali. Nah kada kawalah khusus sempurna. Jadi tidaklah kita kawal khusus sempurna. Tapi persinan kekhusyuan di jamaah dikumpulkan. Imam misalnya 20%, misalnya makmum ada 3%, ada 10%, ada 11%, ada nang layau lalu misalnya dan 30 kena. Ada nang khusus sampai lawas sujudnya taguringan zidan bismillah. Waktu dihitung digenapakan 100. Jadi persinan kita beratan anggota dibulatakan lalu jadi 100%, ia diterima seluruh jamaah. Mun kita sorangan hitungan persennya berapa kekuatan kita. Ya berapa banyak kita sembahyang di rumah zuhur 5 rakaat. Nah ditagur nang bini kurehengnya pian jadi lebihan kayak pindahnya 5. Ada yang kata koding aja ya Allah. Jadi pas saya tambah lagi rakaat. Secara hukum fikih nang kaitan bila pian sorangan sembahyang lalu kada ingat pian ambil nang sedikit 4 kah 3 kah ambil nang 3. Mun pian 4 kah 5 kah itu lebihan sudah jangan lagi berdiri. Sembahyang zuhur 4 kah 5 kayaknya. 3 kah 4 kah. Kalau sembahyang sorangan ambil nang sedikit. Lalu pian berdiri pulang syaitan nang mengganggu pian di menangis. Ujar syaitan bungolnya si Sidin nih. Belokok pulangnya rokok pulang ya Allah. Aku mah mengganggu hanya sujud pulang menangis syaitan. Hanya bila ada sembahyang pian kada ingat lah pian tambahilah. Sarakaat, betul ada yang menangis itu setan, Mbak. Kalinya cucu seorang nih.
Allah, ada penerang betakon le guru jamun sembahyang ditunggangi cucu kayak apa guru ulun nih. Kalau pian sembahyang lalu ditunggangi cucu, pian jangan berangkat dari sujud pian. Begenah aja dulu sampai cucu pian tuh maalih posisinya. Nya kada lawas paling 2 jam lah menduduki pian. 2 jam tenang lucut guru. Ay Rasulullah tuh pernah diduduki Hasan Husin tuh nah. Sidin berdiamnya sampai si Hasan tadi menurunkan awaknya pada badan Rasulullah, hanya sidin berdiri coba mun pian karasi pian sedikit sangit Allah dekumnya napok situnya. Ayo itu kan mencederai kekanakan. Rasulullah tuh aja jadi imam kekanakan menangis sidin percepat ayatnya. Sidin sembahyang jadi imam sidin ambil ayat pendek. Ya Rasulullah, kenapa dia perpendek? Janganlah sampai tadi membuat gusarnya anak kecil dan juga mengganggu orang yang sangat. Kau percepat supaya inya dapat kasih sayang segera dari orang tuanya. Ini kekanakan nangis kajet imam belum berulang. Anak-anaknya mau kocak imam. Tahunya mau kocak kekanakan. Ini misalnya. Lalu sembahyang berjamaah ini adalah balasannya dahsyat mun sampat awa 40 hari. Maamal akan benar. Kawa untung benar 40 hari itu. Yang paling berat sembahyang nang berhadiah surga itu nah 2 waktu. Disebut dengan salatul bardain. Sembahyang di waktu nang dingin. Kapan? Subuh dan asar. Subuh dan asar itu bila pian gawi berjamaah pahalanya surga. Ini hadisnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shallal bardaini dakhala al-jannata bighairi hisab. Ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sembahyang 2 rakaat 2 bardain 2 waktu, yakni sembahyang subuh dengan sembahyang asar berjamaah, niscaya masuk surga tanpa hisab. Nah, haraplah subuh tuh lawan asar. Kenapa waktu yang dingin? Nah, disebut waktu yang dingin karena asar menjelang malam. Jadi asar itu orang aalang begawi. Kalaunya subuh waktu yang dingin aalang guring. Bila kawa tuh gawi jamaah 2 waktu. Asar lawan subuh mauntung ganan. Sepaling beruntung orang rangkawa sambahyang subuh berjamaah walaupun pian bagana di sini amperan, walaupun rumahnya di Beruntung tapi kada jamaah juga subuh dengan asar belum beruntung. Nang beruntung nih kau menggawi 2 waktu. Dakhalal jannah, dakhalal jannata, dakhala dibawa dengan fi'il madhi pasti masuk surga. Jannata bighairi hisab tanpa ditanya, tanpa dihitung-hitung lagi, tanpa ditakuni. Udkhulu jannata bighairi hisab, masuklah kalian ke dalam surga tanpa ditanya. Langsung amalannya subuh lawan asar. Maka subuh ini pulang menjadi ukuran sepaling berat bagi orang munafik adalah sembahyang subuh berjamaah.
paling berat. Bila pian termasuk orang yang ringan kaki melangkah untuk sembahyang subuh berbahagialah. Surga rindu mana lawan pian sungsung mana jam 3 malam turun dah. Orang belum bangun lagi sih. Membinian maka pakai mukena turun. Jalan loncat-loncat tak pulang. Uma jaga malam tak tinggal sandal buka saja. Siapa aja sih yang loncat-loncat? Hanya aja karena singgit saja. Nah, sembahyang malam. Karena sembahyang jamaah ini sebaratan dihitung. Man syahida salatal jamaati kataballahu ta'ala lahu dahiban wa raji'an asra hasanat wa maha anhu asra sayyiat wa rafa'anahu asra darajat. Man syahida barang siapa yang hadir sembahyang berjamaah, ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, setiap langkah itu jadi saksi. Langkah-langkah kaki pian itu mulai pian tadi tulak sampai pian bulik dihitung Allah Ta'ala per satu langkah itu dihitunglah. Pertama tadi hitungan pertama Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih 10 pahala. Imbah itu pulang dihapus 10 dosa, diangkat 10 derajat. Per satu langkah pian dosa diampuni, pahala dikasih, menuju surga 10 derajat. 1 derajatnya itu antara bumi dan langit. Makanya makin jauh rumah pian makin untung. Hanya pian bagus sekali-kali ke Matapura atau berjamaah. Pulak simpak kendaraan laju, 5:30 start sampai ke sana. Allahumma salli, berikan darah. Ada ampian sudah. Jamaah, untungnya tiap langkah dihitung Allah Ta'ala. Bapak guru punya sembahyang sunat baik di masjid kalau baik di rumah kan beda. Kalau sunat afdal di rumah, malah kebalikannya. Jar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, fadl salati tatawwi fil baiti ala fi'liha fil masjid ka fadl salatil jamaati ala salatil munfarid. Kebalikan sembahyang sunat di rumah itu lebih ganal pahalanya ketimbang di masjid, sebagaimana orang berjamaah di masjid pada sembahyang fardu. Kalau ini lebih afdal di rumah tuh nak kayak dapat sembahyang jamaah, di masjid kayak sembahyang sunat. Makanya Rasulullah kada pernah sih bersunat di masjid. Dan pernah bersunat di masjid. Ada masjid sedang. Nang harap menyunat nito lah di Banjar ini ada orang harap menyunat mulai tahun 1970 itu Habib Belitung. Tukang sunat lah. Tukang sunat. Nah bila pian sembahyang tadi di rumah, 2 rakaat kalah di masjid pian sembahyang tadi, anggap pian sembahyang 27 kali salam, sekali salam di rumah. Lainlah. Dasarnya nih kalau surangan munfaridnya. Tapi kalau sunat jamaah beda. Orang mengerjakan duha jamaah, tarawih jamaah. Ini kan sama-sama di rumah. Ini sunat di rumah, ini sunat di masjid. Pahalanya sama, dapat pahala jamaah di rumah. Tapi kalau sembahyang sunat berjamaah itu beda, kaliannya jamaah lagi.
Anggap misalnya sekali kita sekali salam kali, kita 27 derajat kali berapa nang hadir. Ini sama-sama menyunat surangan. Misalnya pian sembahyang sunat. Makanya bilanya pian tadi sampat lah ini sampat lah sembahyang sunat. Di rumah. Hanya wudhu paling abdal di rumah. Hanya ke masjid itu paling abdal jamaah. Hanya kalau di Kuba sembahyang kita barang siapa sembahyang wudhu dari rumah, berarti sembahyang sunat di masjid Kuba pahalanya sama umrah pahalanya. Ganal. Jadi mulai kita jalan tuh sudah wudhu dah. Nah itu dihitung nilai. Ini baudu belum, kami belum datang, kami dahulu di masjid situ. Kalau lawan kaum pula mengamihi masjid situ. Afdalnya tuh. Jadi masjid ini pas kita datang, itu sudah di masjid kan kita baudu. Ada bakarina tuh baudu ke masjid, karena kalau di masjidnya ada sudah simpul mulai rumah. Itu lebih afdal. Yang pertama mahimat banyak masjid orang. Yang pertama adalah pahala kita, bukannya itu pahala dari rumah itu kita sudah pakai wudhu. Lalu ujar Sidin, bila sembahyang di masjid kita menyunat, maka kita berpindahlah sedikit tadi dengan hakikat hati. Kita berpindah ke rumah hati ini. Jadi beundur ke setapak, sebelah kanan ke selangkah. Ma'anuakan hakikat hati. Bahwasanya jangan sampai sembahyang fardu dengan sembahyang sunat satu tempat. Bergeser sedikit beundur ke selangkah atau sebelah kanan ke selangkah. Artinya beda berdirinya sembahyang sunat dengan sembahyang fardu. Biasanya kalau nyerapat lah bagi jamaah kita nih untung jam berapa aja datang jamaah pasti dapat tempat. Dimakarin jangan coba-coba. IPA. Jadi begini bila anak menyunat itu berhuruf tempat. On kawan kam sini berhurupan. Jadi seakan-akan berpindah. Tapi nang sini aja jangan ke atas. Ini nang di atas turun. Geser-geser di situ. Sembahyang. Lalu baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Allah. Jadi baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam salatul rajuli fil jama'ati nazidu ala salati wahda 25 darajah. Fa jasallaha bi'adin fa'atama wudu'aha wa ruku'aha wa sujudaha bala'at salatu 50 darajah. Allah. Jadi bila kita sembahyang itulah usahakan menyempurnakan wudu, menyempurnakan rukuk, menyempurnakan sujud dengan sempurna segala syarat dan perbuatan rakaatnya tadi. Itu hanya bernilai di sisi Allah. Sempurnakan, jangan asal rukuk, jangan asal sujud. Makanya di zaman Rasul sebagiannya menyempurnakan itu ada membaca kalimat lain. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd. Amnang sahabat katakan hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Sampai ke itu ditambahinnya nak menyempurnakan tadi. Ditanya oleh Rasulullah, siapa tadi yang membaca doa yang tidak kau ajarkan ya Rasulullah? Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Ada ini tambah sidin hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Siapa yang mengata tadi kata Rasulullah? Diam, ada nawaninya sahabat ramai. Tadi aku melihat malaikat turunan dari atas langit. Mereka berebut mendoakan dia.
Siapa yang mengatakan ulun ya Rasulullah? Nah, jangan mengaku tadi. Karena pegang bocap itu nak menyempurnakan bacaan ulun ya Rasulullah. Doa sepaling kabul setelah orang tidak sami Allahu liman hamidah, itu sepaling kabul doa. Makanya oleh Imam Syafi'i diisi dengan doa kunut. Andak doa kunut tuh kan di situ, kada di sujud, kada di tahiyat akhir kan, tapi pas sami Allahu liman hamidah, sami'a telah mendengar liman hamidah, bagi siapa yang memujinya. Bahasa kita ini, Allah telah mendengar siapa yang memujinya. Rabbana walakal hamd, Rabbana wahai Tuhan kami, lakal hamdu, bagi Tian segala pujian. Hanya kita doa, itu doa paling kabul. Ya Tuhan, kau puji aku, siapa minta kau kasih, mintalah wahai hambaku. Di situ boleh Pian belawas hendak memasang doa apa di situ. Ada bapak berdiri dia, lawas makmumnya jangan berdiri. Hanya mengatakan rakaat keberapa sudah di sini. Nah, sembahyang. Itu diisi dengan doa makbulah kabul benaran jadi sebentar. Jadi bila kamu wudunya dibujurakan, kenapa mulai wudu? Fa'atam malu doa, karena sembahyang sempurna pahala bila wudunya sempurna. Kada bakalan pian khusyuk sembahyang kalau wudunya kada sempurna. Mulai wudu dah bagus-bagus. Ada orang berwudu ulun di hati, kanan kiri kanan. Bolehlah guru kanan kiri, boleh. Tapi sepaling afdal kanan 3 kali dan menyentuhnya sesempurna sentuhan. Belum contoh lah, kita butuh. Afdalnya toh wudu itu dang sanak wae. Jangan sampai, inilah munyak kawata, jangan sampai tadi ada nang tasisa. Sunatnya sampai siku, alabihi saya ini sunat lagi sampai sini. Nah makanya pin nyaman kalau kita wudu di rumah tuh belum baju lagi. Nah, sempurnakan sampai sini, labihi sedikit. Ulun guru alhamdulillah malabihi sampai ke katiak. Aduh senyum. Jangan juga dilebih-lebih. Ini nang disyaratnya mulai sinilah. Nah kita membasuhnya, nah kita basuh. Nah, balik, nah. Ini digusuk anunya, koko-koko kita nih. Kalau denang panjang koko situ, nah. Karena banyak ada rasap. Salat-salati pulang. Itu bila ada cincin putar. Hanya ngalih kalau bebinian banyak bisi cincin kada keputaran. Nah, cincin. Yang nang baudu lawas di pauduan tanah. Pas tuntung dah. Orang sudah doa, nah taqabbalallahu minkum kalau wasab. Nah itu menyempurnakan wudu tadi. Bila wudu sempurna, maka salatnya kawa khusyuk. Ujar Imam Hasanul Basri, bila orang tu berwudu pambarang, pasti kena sembahyang mahayaban. Hatinya tuh kada kawa pernah khusyuk. Jadi duduknya sembahyang khusyuk adalah di wudu. Dan pulang wudu kada bakalan sempurna kalau istinjanya pembaran. Istinja pulang bagus. Ada pen aturannya tuh. Kita kami itu aja ada aturannya. Setelah tuntung cus habis dah sunat diurut. Nah, tapi jangan lawas ngurut berapa parapatnya ngurut. Tuh matanya ditekan selangnya di bawah tenang.
Kalau ada selang itu masih berisi banyu kami, jangan langsung dibasuh, ditekan di bawah. Kan ada kalau di situ kayak selangnya. Kan jaka ibarat kita menyelang itu ada kalau banyu di selang itu masih mengandung, nah ditekan situ diurut. Nah, hanya istibra badaham 3 kali. Itu jar guru ulun makanya menghindari penyakit prostat. Ada orang pian bila sembahyang ulun guru pas rokok titiknya banyu kami itu. Nah bila titik najis, sun afdal dibungkus dahulu sebelum wudu, bungkus lawan kantong plastik nang gelapung 1 kilo tuh. Agak nalan guru aja. Barangnya mana kasar muatnya. Jangan diikat lawan getah genting sekedarnya aja. Nah, supaya bila titik tak kandung di situ. Jadi sama orang yang ketika di rumah sakit pakai kateter adalah walaupun keluar itu dihukumkan masih di dalam orahan tubuh karena tertutup. Nah kayak itu bagi orang yang kadang tiis kami tiis dibungkus dahulu karena itu najis. Nah bila inyat tadi wudu bagus, inyat tergantung kalau istinja ini tergantung kalau mandi junub, ya Allah bakaitan berarti mandi junub kayak apa? Guru mandi junub tuh bagusnya niat lawan air yang niat kita betul menyempurnakan tadi air mutlak ke tubuh. Yang tidak sah mandi junubnya ibadahnya niat banyu membasuh itu langsung bercampur banyu sabun. Sekian kayak ini. Pas ini dan niat sambil bersabunnya sambil mengguyurkan air. Air mutlak tuh harus wajib menyentuh seluruhnya dulu. Jangan sampai bercampur banyu sabun. Airnya harus bersih. Jadi bila benak bersabun jadul ratakan habiskan bersabun simpun hanyarkan berniat langsung kena ratakan air. Atau piang tadi berniat ratakan air rata dah hanyar bersabun. Nah itu. Jadi jangan sampai niat piang tuh dengan air yang meratakan tuh bercampur banyu sabun. Harus banyu mutlak. Harus banyu mutlak tadi. Itu di tubuh kita sudah. Namanya lihatnya nawaitul ghusla lirab'il hadasil akbari an jami'il badani la fardan alayya lillahi ta'ala. Hanya guyurkan tadi air rata ke seluruh batang tubuh kita. Namun bila hendak sempurna lagi, tutup kena lawan mandi 9. Mandi 9. Wudu nang sempurna setelah itu kerjakan pulang rokok nang sempurna, betul sujud nang sempurna. Sujud nang sempurna kayak apa? Sujud nang sempurna itu nang paling bagus bila pian fit batang tubuh lintuhot dahulu. Terak lintuhot hanya 2 tangan sejajar dengan bahu, hanya dahi hidung meratakan. Jadi tangan ini sejajar dengan bahu. Lakian buka bibinian masuk ke dalam parut sikunya tuh. Batu diangkat tangan nih, jangan ditapakakan ke lantai siku nih. Nang kayak anjing betalimpuh tuh kada boleh. Jadi diangkat. Nah, diangkat. Batu batis pulang jaraknya sakilan, batis kiri, batis kanan tuh jangan berapat. Sakilan jaraknya sekitar sejengkal. Batu dilengkung beratan jemarinya.
Jangan beandak kayaknya dong, beandak ini ada lengkungkan beratan. Kadang ada orang sujudnya itu lalapaknya ini didapatakannya kayak ini. Ini harus sekilan kayak ini jaraknya, dilengkungkan beratan gitu. Nah, dihadapkan ke kiblat jemarinya nih. Jangan berapat. Atau sebelah caget sepaluh denang kayak itu ada posisinya, jangan cagetakan keduanya. Nah, sakilan. Tangan ini abdalnya sejengkal juga. Jangan dirapatakan lalu dicium. Kesalahan fatal bagi perempuan adalah menyurung mukananya waktu sujud. Disurungnya mukananya, disujutinya, lalu terdinding dahi lawan sajadah dengan mukananya, tidak sah sujudnya. Atau ini yang memorok pasangan tadi ini menutup yaitu pian kawan dirasa-rasa dahi pian ini menyentuh sajadah tak tutup kakadakah. Bila tak tutup keuntungannya kadasa sujudnya, bila kadasa sujudnya kadasa sembahnya wajibnya mengulang mulai takbiratul ihram. Makanya kenapa kopiah ini ada? Kopiah ini ada tujuannya menyempurnakan rambut. Bibinian namanya telakong. Makanya ada telakong dahulu, bibinian hanyar mukena. Ada kami ini kopiah. Bagi rambutnya nang gundung, nang mudah gugur ke muka, maka wajib pakai kopiah. Amun longor saparo, maka sunatnya pakai kopiah. Ada orang bertakon guru aja, kepala ulun ini longor, nah longor guru sampai sini. Ulun membasuh di ujung rambut sini kah, atau di sini? Jurang pian itu membasuh kepala bukan rambut. Jadi di mana ada tumbuh rambut di situ jangan. Ada apa pian itu? Harus mencari ke ujung kayak itu mempasangkan. Cuman yang paling bagus dibasuh berataan, disapu supaya kena ada cahaya, bercahaya kena kepala pian di negeri akhirat. Karena Rasulullah mengenal akan umatnya dari cahaya bekas wudhu. Jadi makin banyak basuhan pian karena makin banyak cahaya wudhu tuh. Mendikit ya gitu. Sahaja pan gitu, mendikit cahayanya ada. Banyak kidas. Ulun salangnya, ulun andak dulu supaya ada itu ada belelehan sini. Ini dalam sembahyang jamaah. Andai misalnya kita guru sembahyang berjamaah tadi lalu jamaah tadi masih ada nang syarat bagaimana kita mengikut afdal bilanya kita hendak ngompat takbir dulu hanya ketok Allahu Akbar, hanya tepuk pundaknya kali jentak kita sudah kembalikan. Terus paling ganas setelah takbir salam niat mengikutinya. Nah, jadi si imam langsung menambahkan niat menjadi imam, menepuknya di pundak, jangan diburit aja. Diburit aja, maka menguatkan aja. Nanti mau ini tetapian diselawarkan punya. Lalu galian dan sedang, ya persoalan deh, mau benar yang burit itu dijapai, anji benar. Pada nak jadi makmum maksudnya, cuman salah menggetok. Tapi dilihat tiga orang yang lompat inilah kalau ulun suapin ya Allah dan Allah maafkan. Di Masjid Nur tenang, orang kan terduduk, suruh masuk, kan orang kumpungan dah. Ada orang sembahyang, ulun kata pelak mau kira kawannya. Allah, anak tertawa kayak apa? Afdalnya jamaah gitu. Andai pian di rumah, ini misalnya nih, bentuklah jamaah. Jangan sampai nyurangan di afdal. Ada dong berdua bertiga bentuk jamaah.
Karena imam di Makkah itu guru berjamaah baratanlah di Makkah itu imamnya banyak Imam Malik lawan Imam Hambali. Sedangkan Imam Malik, Imam Hambali ini mewajibkan jamaah. Wajib bila kayak Jumat napas. Bila kada berjumaat kada berdosa kena, maka bagian kebelanya aja langsung mukahan. Ada kita Imam Syafi'i jamaah ini fardu kifayah. Fardu kifayah itu bedanya sakampungannya sembahyang bertiga aja gugur dosa sakampungan. Lalu kita nih berterima kasih lawan orang yang mengerjakan jamaah itu karena menggugurkan dosa kita. Jangan menyembeti. Belum tentu bagiannya aja masuk surga, belum tentu. Orang sembahyang disembeti. Ya maaf, pindah mesti mengganali luang burit. Jangan saya kok. Kenal benar rasanya. Jadi paham dah kita sembahyang jamaah dasar dalam pandangan Allah Ta'ala. Nah mudahan Allah mengampuni kita berataan, Allah menyayangi kita, Allah merahmati kita. Mudah-mudahan kita selamat dunia, selamat akhirat, berkumpul dengan Habibuna Muhammad dalam surganya Allah bighairi hisab. Al-Fatihah. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa syafiina zulina barakatina wa maulana Muhammad al-amin ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ya hadi wa alimna ya alim wa bayyin lana ya mubin ya qadiyal hajat lana fi al-baniyat li hawajina fi dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ikram bil jannati ma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil